his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Zonse nzachabe. Tikuti zonse nzachabe sindikutero ndidai. Akuterotu ndi mlaliki kutiphunzitsa ife. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mlaliki. Moto wa 1 ndime 1 yokamaliza kukalowa moto 2 ndime 1 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Francisco Likisho kuchokera ku St. Michael's Gilime Community Hospital mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu athu a salimo yathu lero afuna tionetse kuti chauta amasamala anthu ake chilengedwere dziko lapansi. Nchifukwa salimo 90 kuti inu chauta ndinu kothawira kwa anthu onse chilengedwere dziko lapansi. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera moto wa 9 ndime 7 kulekeza 9. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Catholic Social Research and Communications ku ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a buku la mlaliki. Mlaliki mutu 1 kuyambira ndime yachiwiri kulekeza 11. Zonse nzopanda phindu, akutero mlaliki. Zonse nzachabechabe, ndithudi zonse nzopanda pake. Kodi munthu amapindulanji ndi ntchito zonse zolemetsa zimene amagwira pansi pano? M'bado wina ukutha, wina ukudza, koma dziko lapansi limakhalapobe losasinthika. Dzuwa limatuluka nkukalowa, ndipo limapita mwansanga kumene linatulukira. Mphepo imawombera chakumwera nkudzakhotera chakumpoto. Imawomba mozungulirazungulira pozungulirapo nkudzabwereranso komwe yachokera. Mitsinje yonse imakathira ku nyanja, koma nyanjayo osadzaza. Kumene madzi adachokera amabwereranso komweko. Zinthu zonse nzolemetsa, kulemera kwake nkosasimbika. Maso sakhuta nkupenya, makutunso sakhuta nkumva. Zomwe zidalipo kale ndizo zidzakhaleponso. Zomwe zidachitika kale ndizo zidzachitikenso. Ndiye kuti chatsopano palibiretu pansi pano. Kodi chilipo chinthu chimene wina anganene kuti ichi ndiye chatsopano? Iyayi, chidalipo kale. Ifenso kukadalibe nkomwe. Zakale sizikumbukika, ngakhale zinthu zimene zidzachitike pambuyo pake sizidzakumbukikanso ndi amene adzabwere mtsogolo mwake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 9 ndime 7 kulekeza 9. Pa nthawiyo mfumu Herode atamva zimene zidachitika zija zidamutetsa nzeru, chifukwa ena ankanena kuti ameneyo ndi Yohane M'batizi uja adauka kwa akufa. Koma ena ankanena kuti iyayi ameneyo ndi Eliya waonekanso. Enanso ankati iyayi koma ndi mmodzi mwa aneneri akale aja wauka kwa akufa.
Herode adati, Yohane ndiye paja ine ndidandula tu khosi. Nanga uyunso, ndani amene ndikumva zotereyo? Choncho ankafunitsitsa kuti aone Yesuyo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Zonse nzachabe, ndikuti tu zonse nzachabe. Akutero mlaliki kuti zonse nzachabe. Kumva mawuwa ena atabwerera mbuyo kuti andezokwezana mbuyo. This is very discouraging. Ena sonkumatero kuti ansanje chabeyo. Chifukwa ena titawagwiritsa ntchito mawuwa molakwika. Kungomona nzathu wachena, zonse zachabe. Nzathu wagula galimoto, zonse zachabe. Wina kuti mwana wanga musankha ku university pajana akhoza bwino 6 point. Zonse nzachabe. Kodi afuna tibweretse nsanje, tibweretsane ulesi. Kapena tizoona kuti basi moyo zingokhala wachipwirikiti. Ayi. Pomvetsera mkatikati mwa malangizo amene akutipatsa mlaliki tsiku la lero. Tiona kuti zonse nzachabe ngati tizipanga popanda cholinga mwa Mulungu. Zinthu zonse monga amatiuzira pa Roma 8 zimakhala zatanthauzo pamene tiyenda ndi Ambuye, pamene tiziganizira zoti kuli Mulungu, pamene tiganizira zoti Mulungu potilenga sadatilenge tokha m'dziko lapansi, adatilenga kuti tikhale ndi anzathu. So human relationships matters. Koma tikangolikhala dzikoli kuti basi lidangotsika, big bang kungogwa pasi, mwina moyo wotelemera. Ayuda pa nthawi imene anali kukhala mophatikizana ndi mitundu yosiyanasiyana ya anthu, adapezeka kuti zinthu zimene amakhulupirira zasokonekera zalowerana monga mudziwa kuti mitundu ingapo, zikhalidwe zingapo zikabwera pamodzi. So amani zinthu zimene zinali kukambidwa nzeru za nthawi imeneyo, anthu ankafunsa kuti tanthauzo la moyo ndi chani? What's the meaning of life? Kwa iwo amene amayang'ana zinthu kungoziona kuti ndi mmene zilili, amaona ngati tanthauzo zinthu zomwe izo zokha, kuti ukadya muja ndi pamene tsopano makhala kuti moyo ukunjoya. Mphunzitsi polangiza afuna tionetse kuti zinthu zomopanda Mulungu sizipereka tanthauzo, sizikhala ndi meaning. Inu ndine yakwana nthawi yoti tizizindikira zimenezo. Matenda utanyamula ndi Ambuye inde ndowawa ngati anthu, koma amapereka tanthauzo la the sufferings of Christ. Munthu amene amakhulupirira Mulungu, zimene amakumana nazo akaziyang'ana ndi maso auzimu ndi maso achikhulupiriro, zimasintha tanthauzo lake. Meaning of life ndipo khapokha pamene tiyang'ana kuti Ambuye Yesu adandilenga kuti moyo undipange nawo chani. N'chifukwa chake tikuyenera tizidzikana mwadala, amati detachment, ku zinthu zimene zidalengedwa nthawi zina kuzimira patali kuti moyo ukhale ndi tanthauzo lake. Chifukwa tikazigwiritsitsa zinthu zimene zili material in nature, nkuiwala nazo the giver, pamene pamabwera tribalism, ndi pamene pamabwera tsankho, ndi pamene pamabwera kuponderezana, ndi pamene pamabwera kantima kakudzikonda. Kunali munthu wina, sindikuweruza kuti anali ochimwa kapena ayi, tonse timpempherere in fact kuti Mulungu alandire mzimu wake. Wa ku Zimbabwe olemera kwambiri, wachinyamata, anamwalira ndi zaka 36-38. Dzina lake amati Genius, mwachidule anampatsa nickname amati Jinimbi, pamene mmazitsatira pa internet munthu opanga ku Jinimbi wachinyamata, koma anali ndi nyina chilichonse. Anamwalira chaka cha 2020. Nthawi imene amamwalira chaka cha 2020 anali ndi magalimoto amene kwawerengetsa amapeza kuti akukwana imene amati $1.5 million, mwina ndalama zapathu kuno tithoika pafupifupi 2.1 billion. Magalimoto okhapo amene anagula chaka cha 2020. Komano anamwalira of course pangozi. Ndipo ndikunena kuti mzimu wake Mulungu aulandire ngati sanafike pamaso pake anchitire chifundo. But chimene tingaphunzire kumayang'ana moyo wanthu ngati achoncho ndi mawu aja tsopano Ambuye Yesu amene timapeza pa Mateyu 16:26 kuti ndiye munthu amapindulanji atagonjetsa dziko lonse ndi kutayikitsa mzimu wake. Chimene tifuna titene pobwereza mawu amene akutiuza mlaliki kuti zonse ndi zachabe, nonena kuti ngati muzochitika zathu tiwala Mulungu, ndithudi moyo wathu ukhala meaningless, moyo wathu ukhala useless. Tikabwera mu uthenga wabwino tikumva nkhani ya Herode. Ambuye Yesu adaphunzitsa, ophunzira ake adabwera kutsopano akulalika uthenga wabwino
uthenga wampeza Herode zimene zikuchitika akuti wamba kusowa mtendere chifukwa anthu pomuona Ambuye Yesu komanso zonse zitha zimene anali kupanga ndophunzira ikomo anthu amanena kuti Ambuye Yesu pakati pawopo ameneyo ndi Yohane Mbatizi wauka kwa akufa. Ena amati ayi ndi mmodzi wa aneneri akale aja watibwereranso. Ena amati ayi amene ndi Eliya. These things zinampanga confused mfumu Herode. Koma why was Herode so confused? Nkumaganizira za Yohane Mbatizi. Yohane mesanandula pakosi, mesanamupha. The point is, tizikhala ndi chikumbumtima chimene tikazindikira kuti talakwitsa, chizinditsutsa ndi kufuna kuti tichiyeretse. Herode amasowa mtendere pa Chingerezi chifukwa sanapange reconcile past yake. Nkutheka ino ndine tidalakwitsapo zinthu zina mbuyo ngati Herode, koma sitimafuna kupepesa, sitimafuna kugonja, sitimafuna kuzikonza. Kaya mwina dachosa kupakati osakalandira sakramenti lakulapa, kandi nazo za anthu ena kupha kumene osafuna kuyanjana ndi Mulungu, osafuna kupepesa. Eventually pangatalike pangafupike, those things will come to haunt us. Ndeti tidzasowa mtendere moyo wathu wonse. Tiphunzire kuti pamene talakwitsa kukonza zinthu, kupempha chifundo cha Mulungu. Monga timanenera mobwereza. Exodo 34 ndime 6. Chauta ndokoma mtima, ndo achifundo, ndokhululuka, ndosakwiya nsanga, ndomva kulira kwathu. Tikonze kale lathu. Otherwise tidzasowa mtendere ngati Herode. Kuopsa kwake nkonena kuti tikadzitayirira tidzamfuna Yesu pa nthawi imene sadzatha kutiyankha. Akuti Herode atapanga izi adayamba tsopano kumansakasaka Yesu ndi cholinga choti amuone, angoona zozizwitsa zimene akupanga kuti munthu ameneyo ndi otani. He started searching for Christ out of curiosity. Ino ndine timansaka Mulungu pa zifukwa ziti, timapemphera pa zifukwa ziti. Ambiri timansaka Mulungu ngati dispensary kuti atipatse zosowa zathu, atipange promote, atipatse mtendere mbanja. Inezo nzofunika zimene Mulungu amatipangira, koma primary goal yomusakira Mulungu ikhale yozindikira kufoka kwathu kuti atatiyeretsa tipeze mtendere ndi kudala kwenikweni. Herode amansakasaka Yesu ndi cholinga kuti amuone kuti munthu amene ndi otani. The only time imene Herode adakapeza mwayi wokamuona Yesu ndipo Yerusalemu kuja nthawi imene Yesu anali kufunsidwa mafunso. Ndipo Herode adapezeramo mpata womfunsa mafunso Yesu osiyanasiyana. Koma timamva kuti Yesu sadamuyankhe ndi liwu limodzi lomwe. Ayi. Inu ndine ngati Mulungu timangomufuna pa zifukwa zolakwika, sadzatichewukira, sadzatiyankha. Tikonze kale lathu, tikonze uchimo wathu, tikonze kulephera kwathu, tiyanjane ndi Mulungu, tiyanjane ndi anzathu. Potsirizira ndipempha abale kuti tichotse kamtima kuti ntakaona. Herode anali ndi kamtima kuti ntakaona, titoti ntakaona faith. Akhristu ambiri masiku ano tachuluka ndi moyo wa ntakaona faith. Ena adalalikapo kale mbuyomo kuti zili kuno amabwera ndi mwendo wathabwa ntakaona. Ena akatolika ndithu atangomva kuti ku stadium kwabwera prophet wakuti gogongo ntakaona amatani. Ena atangomva kuti wakuta kupanga zakuti ntakaona kupanga zotani. Akuti bambo wakuti amapempherera anthu kupanga zakuti anthu amasiya nsembe akuthamangira akuti bambo wakuti amapanga zakuti. Mtima woti ntakaona ena udatayitsa chikhulupiriro. Ena mtima woti ntakaona adasochera nawo. Tisakhale ndi mtima wa Herode kuti ndamuona Yesu ndotani. Ayi. Nkutheka sitinachite bwino mmoyo mwathu. Talephera monga Herode. Salimo yathu ikuti chauta ndinu kothawira kwathu pa mipando yonse. Timpempha Ambuye ationetse zoyenera kuchita moyo, tinkhulupirire, tintamande, tintumikire. Ndi cholinga chonena kuti ntakaona wathu akhale oyenerera kwa iye amene ali oyenerera kuonedwa. Zinazi nzopanda ntchito, zinazi nzakutha, zinazi zingotitayitsa chikhulupiriro chimene chikuyenera kuti tsiku ndi tsiku tizichitengulira. Tithandizeni Ambuye tsiku lalero kuzindikira kuti zinthu zonse zimene zilipo popanda inu nzopanda phindu, nzopanda tanthauzo. Moyo kumene popanda kuyang'anamo Ambuye Yesu, popanda kuyang'anamo Mulungu, kukhala popanda tanthauzo. Ambuye tithandizeni kuzindikira kuti inu ndinu mwini wa zinthu zonse, ndinu tanthauzo la zinthu zonse. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.